bakunzi bacu, bakunzi ba B Info Plus, bakunzi ba Uwezo TV, bakunzi ba BMC TV, Yaga Nawe TV, nandi henshi twe ducisha ibiganiro bigiye bitandukanye. Mu nkunde ndabaramutse, ndabahe n'ikaze mwa kino kiganiro cyacu cy'uno munsi. Turigenekerezo rya 18 ukwezi n'ukw'icenda umwaka w'2025. Ndamutse cyane abantu bose badukurikirana aho muherereye hose, yaba bari ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, abari mu Rwanda, abari muri Congo, abari South Africa, abari Mozambique, nandi henshi muherereye muri Africa, tutibagiye ari Amerika, abari Aziya, mu mpande zine zigize isi. Mumve yuko tubaramukije, tubahe n'ikaze mwa kino kiganiro cyacu cy'uno munsi, aho tugiye kubana namwe. Yes, nkuko bisanzwe ntabwo ndi muri studio umusesanguzi nkuko mubibona, ntabwo turi kumwe, ariko turaza kuba turi kumwe mu bindi biganiro byacu vy'uno munsi. Ariko muri aka kanya dufite umutumire wacu mwakunze ibiganiro vyiwe cyane, nawe subundi n'umwami w'igisaka asanzwe abaha ibiganiro by'ubusesanguzi zijanye n'umutekano mu karere kuri televiziyo mu Gisaka TV. Kanangure ndamuramutsa, kumbure muraza kumva byinshi tugiye kweganira amakino kiganiro, kandi byari bikwiye yuko mubimenya. Mwami w'igisaka, reka ndakuramutse. Ndabikirije bwana munyamakuru, turi amahoro hano i Kigali, ego no mu Rwanda ibintu bimeze neza. No mu Gisaka turabashimiye, kandi nizeye ko turi kujyana ikiganiro cyiza cyane gose. Mwami w'igisaka, aho i Kigali mbega byifashe gute ubu tuvugana? Aho Kigali bwana munyamakuru, ikiri kuvugwa ni inkuru, ni operasiyo idasanzwe igisirikare cyane cyakoreye hano. Wenda ntago ari inkuru tugiye kugaruka, ariko dutangira twanabararikira kuza kumva ubu busesenguzi bushingiye ku makuru y'ubutasi. Biraza kuba biri kunyura hano kuri B Info Plus no mu Gisaka TV, nibaze gucikwa. Nicyo kintu kiri kuvugwa neza umujyi warwaye muzunga mu by'ukuri. Nubwo atacyo tugiye kuganira, ahubwo nuko kari agaciye mu mbajire ngaho bimeze bite. Nicyo kintu kiri kuvugwa mu by'ukuri bwana munyamakuru. Kumbure nabyo turaza kugaruka ko, nizere yuko abantu bagize ico bumva muri ico kiganiro naco tuza kugira ngo dushobore kukibaha mu buryo bwiravuye. Mwami w'igisaka, icyatumye ndaguhamagara si kindi. Yego, bavuga yuko amakuru y'ikuzimu uyabaza ikizinu kubera ari cyo kiba giherukayo. Yego rwose. Hari amakuru ariko aravugwa yuko kubijanye n'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda bariko baragwa ku butaka bwa Kongo mu migwano iriko irabahuza n'abawazarendo ndetse na FARDC n'ingabo z'u Burundi, yuko benshi mu basirikare b'u Rwanda bagwa mu mashamba ya Kongo. Iyo baje kubashingura mu itongo ry'abapfuye i Kanombe, boba bazana ifoto gusa, akaba ariyo basiga mu isandugu, mu gihe umurambo wo uba wasigaye uribwa n'inyamaswa mu mashamba ya Kongo. Mbega ivyo bintu ko tuko turavyumva, ni ivy'ukuri cyangwa n'ububeshi? Okay, ndagushimiye bwana munyamakuru, nshimiye abadukurikiranye n'abakunzi bacu kuri icyo kibazo umbajije. Ndagira ngo mbasabe tujyane kuri iki kintu, kugira ngo iyi nkuru buri wese aze kuyumva, kandi ntihagire ikuru na rimwe ritakara ku ruhande. Hano ndaguha ubuhamya nk'umuntu wavuze ngo amakuru y'ikuzimu uyabaza ikizimu. Ndagira ngo mumbabwe ko muri iyi nkuru ndi ikizimu. Ego, aha hantu na iki gisirikare cy'u Rwanda nagikoreye by'umwihariko ku ishami rya Kanombe, ari naryo rivugwamo ibi bikorwa. Izi mva zagutse cyane, kandi bikavugwa yuko atari abantu mu by'ukuri barimo, ahubwo harimo amafoto apresenta abo bantu baguye mu mashyamba ya Kongo. Aha hantu rero guhera mu mwaka w'2017 nakumenyesha yuko namye nkorera kino gisirikare. By'umwihariko nakoreye hari ahantu muri branche ya Kanombe, hari ahantu nahakoze ikintu kigera ku mwaka ndahava. Hanyuma kampani nakoreraga uko turagenda tuza kugarukana, none umwaka urangira 2018 makorera umwaka n'amezi 6 gutyo. Rero n'ahantu nakoraga by'umwihariko biriya kiriya kigo cya gisirikare kiberamo byinshi gifatanye, ni ikigo kinini
kirimo ikigo inkambi ya gisirikare gifatanye kirimo n'ibitaro by'icyitegererezo mu gihugu n'ibitaro bitatu by'icyitegererezo biba muri iki gihugu cyacu nuko ngo kimwe n'icya gisirikare nicyo kiba muri iki kigo bigafatana n'ihahiro ry'abasirikare bigafatana n'iryo rimbi irimbi mu kirundi sinze ngo murigita gute twebwe tubyita irimbi aho bashyingura abantu yes bigafatana na amishopu n'ahantu abasirikare bahahira bigafatana kandi n'ibyo twita safe house hano mu Rwanda nuko ngo namaze akorerwamo iyicarubozo ubwo mbashe kuvuga gutyo kugira ngo waba dukurikiranye amenye ngo aya ni amakuru ngewe n'ahantu nabaye n'ubuhamya ariko nanone bikajyana nuko ndi umuntu ukurikiranira ibi bintu hafi mfite icyo mbiziho byanze bikunze ushobora kuba hari icyo naba murusha tukungurana ubumenyi bwana munyamakuru rero uragira uti hano hantu haravugwa ko bashyinguramo amafoto aha hantu ntabwo nyihakorera ariko kuva 2018 kugeza 2022 aha hantu nari ndi kuhakorera ego kandi wibuke neza uranyumva bwana munyamakuru ndakumva cyane yes ni kuvuga ngo iki gihe nkubwiye impamvu nyigarutseho iyi ntambara ya 23 y'uyu mutwe wa RDF urwana hariya muri Kongo yatangira icyo gihe nari ndiyo ndakomeza kugeza ejo bundi mpavuye ariko nubwo nahavuye no kwanga ahantu ukoreye imyaka igera muri 3 ufite inshuti ufite abandi basigaye iyo mbabwira ngo mfite amakuru y'ubutasi bafite amakuru y'ubutasi koko ntago ari ibintu nimagina akenshi by'umwaka kuzajya ubona ko biza bigahura neza na realite kandi nkabivuga mbere yuko biba mu kanya gato bikaba birabaye mbafite amakuru y'ubutasi rero kuri iyi nshuro cyangwa ku kintu nababwira kuri iyi nkuru ijyanye nuko n'imva rya Kanombe ko yagutse kandi ko abantu barimo ari amafoto ahubwo icyo kintu nacyo ndagitanga nk'ubuhamya ngewe nk'umuntu wakoreye hari ahantu bwana munyamakuru ndagira ngo nkubwire hariya hantu ubona ngo ingabo za dede iyo mvuga dede mujye mwumva uyu musaza uyoboye u Rwanda iyo mwumva ngo ingabo za dede ngo zigaruriye ahantu nuko ngo jureba ngo zigaruriye teritwari nganite at which cost nuko ngo haba haguye abantu haguye abasirikare ni ikiguzi cy'amaraso mu by'ukuri gihambaye rero ndagira ngo nkubwire muri amashyamba ujyanyije no kuntu urugamba ruba rukaze hariya hantu kandi ujyanyije no kuntu bagamije itsinzi ku kintu icyo ari cyo cyose ibyo kureba ngo umusirikare waguye hasi ibyo kumenya ngo igisasu ngo cyamutabye hehe icyo kumenya ngo suko ngo yahateye igisasu ari ahantu bari groupe y'abantu 10 ndavuga abasirikare kuvuga ngo abo bantu ntabwo bishoboka ntabwo bazaza guhamba inyama hano i Kigali ikibaho n'iki rero ikibaho n'iki ni ukuvuga ngo hano irimbi iyo mvuga ngo irimbi ryaragutse ntabwo ari amagambo yanjye gusa ngenza mbihamya nk'umuntu wari uhari ariko mwibuke Human Rights Watch yerutse kubabwira iti biriya rimbi ryikubye inshuro nyinshi kandi nta hantu muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda hari kubera intambara kandi ni irimbi rya gisirikare ntabwo bahambamo abasivile ni ukuvuga ngo bashaka kugaragaza neza ko ari abari kugwa muri ari amashyamba icyo ngicyo tubanze tugishyireho umucyo rero nk'uko bimeze icyo ngicyo nanjye ndagihamya ngiye hari ahantu narahabaye ndahakurikirana ngubu amakuru nyakurikirana nk'uhari ni ibintu nzi neza hano hantu no ngo baraguhamagara niba uri umubyeyi kuko abana akoresha ntago ari abakura ahandi ni abana bacu akoreshamo cyo kora n'abarundi wenda mu nkuru turi buze kugarukaho iyo twavuze nayo ndaza kuyigarukaho uburyo ki akoreshamo abarundi b'impunzi ariko ntago ari cyo ngamye hano ndi kuvuga ku banyarwanda rero no kuvuga ngo hano haba i Kigali cyangwa ahandi baba bahamagaye ababyeyi abagore babo bagabo bahaguye cyangwa ababyeyi babo bana cyangwa se bene wabo relatives yabo bantu ni ukuvuga ngo baraguhamagara ati umuntu wawe yaguye aha hantu kandi ikindi ugomba kumenya yuko batabahamagara mu kivunge hato ngo baze ngo bavuge ngo ibintu ngo bimeze bite ngo ko ngari benshi ngo abantu bari baravati mwebwe muzaza umunsi kuwa kabiri kandi muzi iyi saha ntabwo wakigera ubona hariya
hariya i Kanombe ubona hatonze abantu baje kureba ayo mafoto bababwira ngo ni imirambo irimo. Rero baza gutyo mu byiciro ariko nanone ntabwo babereka imirambo yabo. Uko niko kuri n'umuntu wahakoze nkakora muri biriya bitaro biri mu gisirikare, mwongera kandi ngakorera n'inyuma mu gisirikare nyirizina. Baraza bakakubwira ati umuntu wawe nguyu ku isanduku bakabashyizeho ifoto ukaza ukareba, ariko ntabwo wemerewe kumureba kuko umusirikare ni uw'igihugu. Barakubwira ati ntabwo wemerewe kumureba umuntu wawe nguyu, ifoto ngiyi ntabwo wemerewe kumureba. Ati biteye ubwoba, ni ukuvuga ngo ntabwo dushaka kuwahamuka, ntidushaka kubona urupfu yapfuye. Nuko nguko bagira ibiki, bababwira ati rero ifoto ngiyi, umurambo nguyu, umuntu wawe byagenze gutya. Bwana munyamakuru, sinzi niba naba nkusubije, wenda mu kiganiro hagati turagenda tudevelopa iyi nkuru ntanga n'izindi facts zigaragaza kuntu koko irimbi ryagutse kandi mu by'ukuri abantu bavuga yuko bahambye hariya. Yego ni ikimenyetso kigaragaza neza abantu bari kugwa muri ari amashyamba ya Kongo, ariko mu by'ukuri nanone ugiye mu bifatika nuko ngo hano hantu hakinguwemo amafoto, icyo kijyeho umucyo cyane gose. Bisigura yuko bashiramo ibindi bintu mu masanduku bakerekana ifoto yuko ari umuntu yapfuye, kumbe ari kugira ngo bashobore kuma amaso. Nuko tugerageje kuraba dufatiye ku cegeranyo Human Rights Watch yashize ahabona kubijanye n'igwirirana ry'amarimbi canke igwirirana ry'imva ngaho Ikigali ry'abasirikare, mbega nk'abanyarwanda bijya bintu mwavyakiriye gute? Biriya bintu bwana munyamakuru nta kundi kuntu twabyakira twe, akaje karemerwa nuko nguko duca umugani iwacu mu Kinyarwanda. Twabyakiriye gutyo cyane yuko nta bindi byemereye kuvugwa mu binyamakuru hano i Kigali. Ngira ngo hare wumva avuga ngo nitwa ngo umwami w'Igisaka, ayo siyo mazina yanjye, nuko ari akazina ari security name. Icyo kubwira no kuvuga ngo ntabwo wemerewe kugira ikintu ibyo bintu wabivugaho mu by'ukuri. Rero nta kundi nta kindi kintu twakora mu by'ukuri, nuko bimeze bwana munyamakuru. Nuko kandi kabazo mfise mu ijambo Perezida w'igihugu cy'u Rwanda aheruka gushikiriza abaturage, niko navuga canke abeneye igihugu cy'u Rwanda, yaravuze neza yuko yoba ari mu biganiro hamwe na leta y'u Rwanda kugira ngo bashobore kugurura imipaka ku ruhande rw'u Rwanda ndetse no ku ruhande rw'u Burundi. N'ubwo u Rwanda rutigeze kugara imipaka, ariko mu Burundi murabizi yuko twafunze, kandi ibi bintu bikaba byarigeze kuba igihugu cy'u Burundi kirugurura imipaka, ariko biza kurangira leta y'u Rwanda idakoze nk'ivyo leta y'u Burundi yabasavye kugira ngo bashobore kugurura imipaka. Abandi baravuga yuko ari abene igihugu, mwebwe abanyarwanda muba mwaremereye perezida wanyu kugira ngo yugurure imipaka, kuko biriko bivuga cyane yuko mu gihugu cy'u Rwanda inzara yoba iriko iraduga ku rwego rwo hejuru. Mbega mwami w'Igisaka, wewe niho uri i Kigali, uri mu gihugu cy'u Rwanda, ni kubibona mbega ni iki kintu cyo kiratuma yuko perezida wanyu avuga yuko baba bari mu biganiro n'igihugu cy'u Burundi, mu gihugu cy'u Burundi cyoco cihoreye ataco kirabivugaho? Yes, bwana munyamakuru, icyo kintu uvuze ndagisobanura muri aya magambo. Ndagira ngo nkubwire ko hano ku isoko ry'u Rwanda twagiye tugenda twakiraga indagara, tukakira ibintu by'imbuto, ivyamwa, tukakira ibintu bishingiye ku buhinzi muri rusange. Ndagira ngo nkubwire ku buhinzi no kubanga ibintu bijyanye n'imirire abanyarwanda, by'umwihariko hano twebwe mu Rwanda kuntu bwana munyamakuru igihugu cyacu giteye. Icya mbere ni gitoya, icya kabiri ni igihugu gifite abantu benshi, icya gatatu ni ukuvuga ngo ririfu, ni ukuvuga ngo ririfu, ndavuga ukuntu ririfu ndabivuga ngo iki bwana munyamakuru, ririfu ndashaka kuvuga ukuntu giteye, ni ukuvuga ngo ni igihugu cy'imisozi ihanamye, noneho na kirima bigahurira ko yuko ni ahantu dufite conditions z'ubutayu urebye. Ni kuvuga ngo mu by'ukuri nta kubijyanye n'ubuhinzi, uretse na politike ziri mbi
zitanoze zitanogejwe ariko n'ibijyanye na fact ziri natirere nazo ntabwo zifavoriza ko yuko u Rwanda twafunga imipaka ngo tubashe kwihaza mu biribwa hanyuma ngo tubikora umwaka umwe ng'imyaka ibiri. Ibyo bintu ntibishoboka, niho mpamvu twagiye twakira ibintu by'umwaka byagiye bikomoka aho ngaho mu Burundi. Rero kuva u Burundi bigenze gutyo abanyarwanda twarasafarinze bwana mu makuru, twarasafarinze stili n'ubu ngubu by'umwihariko giye nkomoka mu burasirazuba bw'u Rwanda n'ubwo ndi hano mu mujyi wa Kigali. Hariya ni ahantu izuba riracana kweri. Ni ukuvuga ngo tugaburirwa ibintu byavaga aho ngaho mu Burundi, ibindi bintu hano mu burasirazuba bikaza hano mu mujyi wa Kigali. Bwo kuva mufunze aho ngaho ni ikibazo cyatangiye neza. Ingaruka mbi zabaye ku bene igihugu twese tubayeho tumaze kumenyera, ariko ndagira ngo mbwire nta waza ngo abwire aba bategetsi bacu ngo mugire gutya, uwo nguwo agafunika bakagomba kumurya aba ari umukandida wako. Rero ni ukuvuga ngo nta handi nzara wumva iri kuvugwa hano mu gihugu, nta nubwo ari abanga u Rwanda. Ngiye nkunda igihugu cyanjye, ni nacyo mbamo, ni nacyo cyambyaye, nzahora nanakivugira, ariko ntabwo nzabona ibitagenda neza byakozwe n'agatsiko runaka k'abantu ngoze ngo nsigirize iby'umukara ngo mbyite ngo ni umweru. Bwana munyamakuru, rero naho ngaho biva kuba rero leta y'u Rwanda yajya mu biganiro n'igihugu cy'u Burundi ngo barebe ko bafungura umupaka. Ngewe nk'umusesenguzi mbibonamo uburyo bubiri, impamvu ebyiri zabitera. Ikintu cya mbere, abanyarwanda inzara iri kuvugiriza, uretse no mu ntara na hano mu mujyi wa Kigali inzara iravuza ubuhuha, ishingiye yuko nta byo kurya bihari mu by'ukuri, igashingira yuko hari n'ubushomeri. Ariko nanone nk'umusesenguzi, gufungura umupaka turabizi, iyo bavuga ngo mufungure yuko baba bashaka ngo babone uko bohereza ba bantu baza gusagota igihugu cyanyu cy'u Burundi. Bisigura yuko muba mushaka ko kugurura imipaka kugira ngo musubire mu bazana aba infiltre mu Burundi uko byama bivuga. Yes, nicyo kigamijwe, ni nayo mpamvu na perezida wanyu yigeze kugurura agira ngo ahari wenda twabakubise akanyafu bari abantu bashaka kuba bisuyo cyangwa se noneho imigambi bari bafite bayihagaritse babonye yuko bakwiye gukora abaturage baba aribo bari kubibabariramo atadufungura. Ariko afunguye afite ubutasi, ngira ngo mbabwire yuko ubutasi bw'abarundi muri abambere, ngira ngo wabonye operation igisirikare cyacu cy'u Burundi cyakoreye hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu karere nk'Ubugesera hafi y'ikibuga cy'indege. Ni ukuvuga ngo iyo nkuru turaza kuyigaruka mu kindi kiganiro bwana munyamakuru, turaza kuyigaruka. Ariko icyo nababwira kugira ngo babe babwira Ndayishimiye ngafungura akavuga ngashwe, nuko hari ibyo abona, kuko n'aba ngaba yaje gufata ibyo bari barimo nabyo turaza kubisesengura mu kiganiro gitaha. Bwana mwami w'igisaka, reka ndagushimire cyane kwa kino kiganiro, ariko hakaba hari ikindi ushobora kongeraho kuri ibi utubwiye, umwanya urahari kugira ngo ushobore kukiyagira abadukurikirana. Icyo nababwira icyo nasorezaho bwana munyamakuru, ntihagire wumva mvuga ngo hashyinguyemo amafoto agire ngo ni amafoto gusa. Byesire amafoto niyo yiganjemo hari ahantu, ariko icyo nakongeraho nababwira nuko abitwa ngo ni abantu koko barimo ni imirambo y'abantu, ni imirambo y'abasirikare bakomeye babashije gukura ku rugamba, kuko hari n'abandi nyine bidakunda bahaguma. Nukuvuga ngo bwana munyamakuru, ndagira ngo nkubwire kino kigo cya Kanombe, nukuvuga ngo aho abantu bapfiriye hose, iyi ni main branch, aho bapfiriye hose, haba muri za Darifuru cyangwa se muri Cabo Delgado, haba hano aba bari muri Congo hano. Nukuvuga ngo ibyo bibazo byabo cyangwa se ibintu transit yabo ni hano i Kanombe. Rero ubundi iyi ntambara igitangira uwo mu ntambara neza, kuko abarundi nibo bazanyemo umuriro, nibo batangiye gusya izi ngabo za Dede. Abarundi batarinjira muri iyi ntambara, ndagira ngo mbwiye ko hakoraga hari ahantu ndakubwira ni ndarahakoreye nabaga mpari, urumva. Ego. Hari kajugujugu imwe nukuvuga ngo yakoraga
yazanaga abantu kabiri mu cyumweru no kwango yazanaga imirambo yabo basirikare bakomeye hejuru ba kapiteni ba koloneli bapfire hari ahantu yabazanaga kabiri mu cyumweru konyine kandi ari imwe ariko kugeza uyu munsi no kwango kajugujugu zabaye 3 kandi zirashomba umunsi ku munsi urumva ano umunyamakuru anyumva ndakumva neza cyane yes nuko ngo kajugujugu zikubye kabiri biva kabiri mu cyumweru ahubwo biba buri munsi bivuze ngo rero ntihagira umva tuvuga ngo na amafoto gusa nta abantu ntago ari bo guhiye hariya ariko n'abantu byensire barimo ariko abarimo n'aba majoro n'aba koloneli n'aba gutyo tu n'aba lieutenant koloneli abantu nk'abo ngabo hanyuma abandi bose na amafoto mubona yuzuye hari ahantu ariko presentinga ndebye imibare Human Rights Watch yavuze ngo n'abantu igihumbi ngo na magana ngaye ngo babashe kuba nge nabara yuko ahubwo imva imwe yabagireho kuri presentinga nk'abantu ngira n'abantu nk'icumi imva imwe ipresentinga abantu nk'icumi nicyo kintu navuga nicyo kintu nakongeraho bwana munyamakuru ndabashimiye gato cyane tutararangiza ikiganiro cacu hamaze iminsi ariko harasirikira ubufoto n'ubu video aho ingabo z'igihugu cy'u Rwanda zagiye kugarura amahoro n'umutekano mu gihugu ca Mozambique nyamba nihenze aho byaboneka kumengo abene igihugu baho barishimiye abasirikare b'abanyarwanda ndashaka kutubwire muri make ubukomezi bw'igihugu cy'u Rwanda buriko burakoresha kugira ngo ushobore kugarukana amahoro n'umutekano mu gihugu ca Mozambique cyangwe atari bimwe bya bindi baduhenda kugira ngo baduhuma amaso kuvuga ngo bwana munyamakuru niba uheruka kumva ijambo rya president wa Republika y'u Rwanda yavuze ngo abarwanya igihugu cyangwa ngo bo yise ngo nabanzi b'igihugu ariko twebwe turebye tukatari abanzi b'igihugu ahubwo ari abakifuriza neza ari gusoza umwiherero w'abasirikare yarababwiye ngo nibagende ngo bajye guhangana n'iki ngo n'isura ngo bajye gukora isura nziza kuri internet ngo twebwe ngo bo ngo barukoreshaga ibyo mu ntambara mu mashyamba n'iki noneho ngo bimukiye bajye kuri internet ni muri uwo mujyo ndagira ngo nkubwiye ngo iyi killing machine yashoye amafaranga ngira ngo no mu comment bagenda ubabona baza badutuka batwita ibicucu batwita ibigarasha batwita ibitera hamwe ibi byose bibaho nitwe babyita kuko rero nta bandi ni imbaraga bashyize mu bijyanye na media uravuga ngo ifoto ngo amabidongo yagenga serekira icyambere ari amafoto ngenda nabashe kuyaverifya neza ziriya ni AI zakoze biriya bintu ndetse amafoto abiri yonyine ya realite yabashije kubona muri umwimerere kuko ndagira ngo nkubwire yuko bari abantu babona bigira kuriya ari abanyarwanda gira n'abanyarwanda nuko ngo ubundi nabonye amafoto atanu sinzi wowe uri kuvuga amafoto 5 niyo nabonye amavideo 5 mimi nuko ngo zimwe ni AI izindi na abasirikare n'abanyarwanda bari hari ubona ngo barishimye no biriya ntabwo twebwe babibwira umuntu w'umuturage udakurikirana ibi bintu ariko mu by'ukuri twe dukurikirana ibi bintu tuza agakino tuza amafaranga dedashora mu bintu byo gukwirakwiza ikinyoma hose mwami Migisa kandi ndagushimire cyane kwa kino kiganiro ndabashimiye bwana munyamakuru ubwo turarikiye abadukurikiye ku ubucukumbuzi bwimbitse bushingiye ku makuru y'ubutasi mba mfite hano ku bijyanye na nura munyamakuru na operasiyo y'igisirikare cyanyu cyakoreye hano y'umvugo y'igisirikare musaba kwikanga mukagira ngo bihurira akari umunyamakuru ngo ikisigire kize gute rya mbabwire yuko uriya muntu yazanywe nuko ngo ni special force y'abarundi turaza kubidevelopa rero cawuka reka dusoze nuko kashimire cyane abantu twabanyuma kino kiganiro nizere yuko ibyinshi umwami w'igisi akashoboye kubibabwira kubijanye cyane amafoto yoba ariyo yarahambwe muri ajya amafoto amaze imisi sirikira yashize hanze na Human Rights Watch yerekana ukungene igwirirana ry'impfu ry'abasirikare mu gihugu cy'u Rwanda ryabaye kubwi cyane kandi mu gihugu cy'u Rwanda atantambara iko irahaba ndibaza no musesanguzi yashoboye kubabwira byinshi ashoboye kubabwira ubusesanguzi byiwe
ndetse anababwira yuko ariho yari asanzwe anatuye muri rusange. Nuko reka ndabashimiye cyane, nizere yuko twongera guhura mu bindi biganiro byacu vy'uno munsi hamwe namwe. Bye bye.